Witajcie, kontynuujemy dzisiaj ten nasz bullshit w Ghost Recon Future Soldier, a tym razem już po patchu. Tak, jesteśmy wreszcie po patchu. Szkoda tylko, że patch wyszedł 1,5 miesiąca po premierze, no lepiej późno niż w ogóle, nie? Tak, udało mi się trochę pokombinować, trochę poprzechodzić misję na nowo i odblokowałem karabinek karabinek Wektor, o właśnie, Wektor, tak. Tak też się nazywał, tak. Patch poprawia głównie co? Da się grać w multi, poprawia grafikę tak, że dostajemy HDR, tam dynamiczniejsze cienie, takie detale, aczkolwiek dość znaczące, poprawia wydajność w znacznym stopniu i eliminuje wszędobylskie bugi. Nie wszystkie, ale jest dużo lepiej niż było, tak więc mają szczęście, złapali się jeszcze jak Mikołaj gra. Mają szczęście. Dobra. Miała być ewakuacja, a jest... a nie ma. Się nie uda, ale okej. Houston. Houston. Mam nadzieję, że nie zadarmował swoich radzieckich, bolszewickich towarzyszy. Ursus! Przecież było cicho w miarę. Strzelałem z tłumiku. Dobra. Radzimy sobie tak. Coś tam trafiłem. A, nie przeskoczy. Dobra. Robimy flankę. Znaczy właściwie nie robimy flanki, idziemy aus front. En face. Widziałbym kolejną część Brothers in Arms na tym silniku. Jakoś tak. Ta misja właśnie mi tak... A, dobra. Ta misja jakoś mi tak właśnie podsunęła na myśl, że takie realia podobne. Troszkę. Znaczy realia. Krajobrazy. Ile chłopa, ja pierdolę. Więc to bym widział. Ach, no swędź na wódkę. Mini Breaching Clea. Ono tu. Ono dowódca. Oglądaliście tego? Relacje z Gamescona? No, będzie mocarnie. Dead Space Medal of Honor. Te dwa tytuły szczególnie moją uwagę przykuły. Dobra. Aż szkoda takiego działa, no ale jak każą, no to wypieprzamy. Szybko! Aaaa! 3, 2, 1, 0. Beautiful. Yeah, roger that. We'll egress east and head towards the river. Jaka? Będziemy pływać! See you in a few. Hunter out. ADR. Dobra. Idziemy i do rzeki. Punkt Ewa. Let's push. Kułati. Dobra. Let's go through there. I'm going through there. Panowie, duchi. Nie ma czasu na pierdoły. Duchy przodem.
wojskowa kultura wymaga. Stand by, Ghost. Take a knee, maintain security. Maintain security. Oh, sneaking through the graveyard, huh? Kozak, let General Duka know he's clear. Copy. Switching channels. Генерал Дука, вражеская артиллерия уничтожена. Generał Duka, спасибо, что товарищ ты... Что делать? Что делать? Да, меня доложили врага. Мы наступаем. Где бой? Мы уже отступили. Не знаю. Но злые отступайте, будьте осторожнее. Я уже патрулировал взвода стычка в Рышкеме, с турьяпаями возле периметра. Спасибо за предупреждение. Удачи. Спасибо, здравствуйте. Вам также. Той boj wojny, bojli. Ja cenię waszą pomoc. Frap znów wariuje, ale my już znamy jego humory na pamięć gorszy niż baba. Baba z PMS-em. Matko. Good. I could use a beer. I'll buy. I could use a beer. That's a good idea. That's a quiet idea. Roger that. Let's go home. Watch it, snipers! Snipers! Snajpa, snajpa! They're moving! Nope, stick to cover and assault through! On the move! Snajpry? I'm pinned down! One sec, I'll get you clear! Yes, one sniper went dead. Second sniper went dead. Ja już to wiem. Aha, tego nie przewidziałem. He, takie... Po człowieku. What the? Hostile down! Keep it up! I'm moving to cover! A, musi być snajper. No i wedle oczekiwań. Dobra. Prawie miasteczko snajperów z Medal of Honor Allied Assault. To była tragedia. Szczególnie na wyższych poziomach trudności. Zarwane, nieprzespane noce. Się grał. Dobra. Snajpa duel. Scratch one! Keep Wyrównałem your gun, szansę. I bet they'll bug out! I'm moving. Właściwie się zastanawiam, jak działają te niby naprowadzające pociski, że co, że to taka mała rakietka niby jakby. Ale działa. Bloody hell, z niej walą łeb. Sniper! 12 o'clock! Wyczucie popłaciło. Jaczek. Get ahead! It's a sniper! They're on the road! It was a Let's knock 'em sniper. out! To be more specific. Fuck. They're prepping more artillery! Not anymore, they ain't! They're on the move! Move Oh, it! 3 o'clock! I'll keep them pinned! fuck, fuck. Dobra. Pierwszy raz od dłuższego czasu czuję się outnumbered. 12 o'clock! Hostile down! Get up! Stay on! Grenade! Arr! Watch it, You. 3 o'clock! Nie wiem, czy coś da, ale zawsze jest dobrze ciepnąć granacik. No, kole... O, fucking hell. On the left! No. On the left! What's going on? Dobra, chcecie close quo? Dobrze, że nie umiem rzucać tymi granatami kompletnie. Za grosz. Dobra. We're good. We're so fucking good. Just ahead.
A tamto rozwalaliśmy w drobny maczek, a to już nie jest niegroźne? To... A nie, bo to już glonami zarosło aż, to faktycznie. Nie ma tu nic, na co bym się zamienił. We'll follow the river out. Korytem pójdziemy? Oink, oink. A my jesteśmy duchy, nie świnki. Camel going up. Mogę się czołgać w tym? O, taplam się. Dobra. Śmichy, chichy, a tu nie ma żartów. Polska złota jesień, z tym, że nie w Polsce, jak już wspominałem wcześniej, to jest złota jesień. Dziom! O! Tośmy wpadli. Nie skaczcie głęboko! Dobra. Przynajmniej się sprzęt umyje. Kąpiel z głowy. No i tydzień wolnego. Frap zawsze się, zawsze się rzuca na cutscenach, nie wiem czemu. Takiego urok. Jak nie urok, to przemarsz wojska. Those are troop transports. That road's gonna take them right behind the general position. Sypię ci Behind them, po łbie. everything we just did's gonna be for nothing. Pyłem. You can just call him and let him know, huh? I'm gonna have to owe you that beer. Oj, You owe owe that me like beer. 5. W takim momencie rozmawiać o piwach, to trzeba mieć jaja wielkości arbuzów. Balls of steel. W ogóle balls of titanium. Tym tu nie salutuj. I see 3. All with assault Straight ahead. A! Całkiem możliwe. Add 4 hostiles. 12 o'clock. Ja widzę już 4. Take them out. Add 1 hostile. Up ahead. You're gonna get spotted. Careful. Czy ktoś się patrzy z tych panów w tą stronę? Война идет серьезная. Не скоро все Może się nie kapnę. There's one more. Right in front of us. Well, they know we're here now. No, Moving! faktycznie. Crack one! Reloading! 12 o'clock! Moving data win! Plant the machine gun! Left one! Hit! Ah! No! They're flanking left! We're in control now! Unsuppressing! Kurwa. On your right! Ej, Light machine gun! kuzyn Rambo? I'm moving! Hostile! 3 o'clock! Watch that balcony! Hostile down! Hello? Keep hitting them! They're toast! Hostile in the building! He's down! I copy! Jak z auto-aimem. Turret! Where is he? A tu. Wo, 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 wo. Kurna, kurna, kurna. Nie, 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 kozak. Jesteś normalny. Zapamiętam to sobie. Kozak. I od początku misja. Nie? Jakby tak na odmianę tu rozegrać tak, żeby poszło dobrze, może na przykład. Camo active. Po flankę strzelimy taką massive. Got some company on our left. How many are there?
Tylko jak daleko dadzą mi podejść, brzmi pytanie. Czy mogę tak szczelić taki łuk triumfalny? Chyba mogę, a kto bogatemu zabroni? Ja w ogóle ja bym ich ominął. Na wszelki wypadek. Nam powinno oszczędzić wielu problemów. Już nam się nie udało w tym momencie. Właściwie nikt nie widzi. Pytanie brzmi, czy można go udupić bezkarnie? Może nie będzie trzeba. Надеюсь, война скоро кончится. Домой тянет, к жене. Nie, bo TVP mi o prawa autorskie posądzi. Dobra, dobra. Dobra. Hey, I'm all for mixing it up, but I wish we brought some friends. I think we're pushing our luck. Hostiles are moving. Suppressing. On your Ponury żart, nic nie zrobiłem. Hey, a rifleman. Ja pierniczę. He's down. Ja się tu skradam jak ninja. They're trying to flank. Knock it down. Don't let them regroup. He's down. Right, watch the front. Jeszcze raz cię, frajerzy. The turret. Narobili kipiszu i teraz Mikołaj ma sprzątać. Jasne. LSD right there. Where? Check your left. No da chance, lads, no da They're trying chance. to flank left. They're trying to flank left. Frag out. Let's flank it Trafiłem? left. Let's wrap this up. Target down. Je, perfekto. Target down. Kleja, kleja. 6 o'clock. Near the barn. Hello, Rush how you one. doing? Pal. Watch your six. Rifleman. A, chciałem mu zrobić Toby, te cover. from... Target napił. down. They're on the road. Let's knock 'em A co to kurna, happy spawn? W singlu? out. Near the road. No kurna. Reloading. Watch out, frag. Frag. Suppressing. Look out, chip. We are alive, we are still alive. He's down. Hit him hard while we got him rattled. Electric glove. I'm pinned. Stand by. I'll clear I'm him. pinned. Everyone are pinned. Repositioning. They're moving. Three o'clock. They're trying to flank. He's Nie down. widzę, że próbują tutaj wszystkich swoich sił. Right. They're moving. Target down. Dobra. Hostile O, down. a ten spec op skąd tu? Watch your six. They're by the Dobra. rubble. Ale tak, massive skradanie zaliczone. We got this. Zepsute przez kolegów, ale no to już siła wyższa. Właściwie siła o wiele niższa. To Полетела граната! Target down. bo to pół mózgi są. Moving. Cover. I rzeźnia jest, wszystko jest. Take him out. On it. Panowie się z nim pobawcie, 9 ale... o'clock. Nailed one. I już. Gotcha. Watch it. They're flanking. A, Copy that. At the road. Auto parry. Got him. a, There's the front. łup. Under heavy fire. Moving to. Hostile down. Frag out. Frag. Copy. Target down. Reloading. Camo's active. Fajna ewakuacja, no.
Jak przewidywałem. Ewakuacja w stylu duchów. Winner! Jak zwykle. Yeah. Kontakt, gdzie kontakt? A tam kontakt. 28 naboi. Cienio. Hostiles up ahead of us. Właśnie Looks widzę. like Grunt. What do you think he's up to? Searching for something. Not us, probably. Target eliminated. I'm moving. Chyba się nie przejęli. Careful. We've got 4 more now. Dead ahead. Mam nadzieję. No zbrojenie mam dobre, tylko... Amory please. There's another one. 3 o'clock. 3 o'clock in the morning. 2 marked. Spróbujemy tak. Ready. On your shot. Kill confirmed. Осторожно! He's down. He's moving to cover. Smooth in the cover. Drive by that car. Tank, tank. O! Take cover. Straight ahead. Heavy armor. Head down. Moving. Jasne. Building. Can't put a dent in the armor. To chyba troszkę przesadza. Negative. Tank just took out the wall. Head for the dirt. Scratch one. Keep this up and C4 nie no. out. Po co? Przecież zawsze mamy tak adekwatne uzbrojenie do sytuacji. Hostiles 9 o'clock. In the Biegnij, building. biegnij, gościu, biegnij. No to poszedłem. Na cały świat poszedłem, cytując wieszcza. Dobra, jesteśmy w kościele. Tylko czy nas to ochroni? Overlord, we're in trouble. We need air support now. W materii czysto technicznej? Scramble fast or you won't need 'em. Możliwe, że nie. We're on our own. Make it work. Make them count, boy. We broke them. Let's roll up. Right, right. Right, watch the right. Z KM-u możesz próć. KM nie straszny. They're moving. On the balcony. Target down. Watch left. They're flanking. Oho. 9 o'clock. Watch that. Hear the rebels. I'm gonna ping. Zdziała w piechotę, walisz psychiczny. Ja pierdylam. Ile? Minuta. Taki hol. Chcieliście rzezi? Da. A z tym czołgiem to już przegina. Mała. Reloading. Hit him hard while we got him round. Down the head. To jest broń nie pozwala niszczyć czołgów. Lee, moving. No shit. Hostiles on that rubble. Jak on tym granatem rzucił? Gonna get overrun. Get down, boys. Make them pay for it. Przekracza moją percepcję. Hostile down. Snajpa, masakra. Mamy małe poczki mamy. They're moving Widzę, together. to nie takie małe. 3 o'clock. Strike package is in range. Take that over. Dawać to. They're on the balcony. Now we gotta stick up. Get down, get down. Jeps, tam poszło jak. Hunter, status. Jaka sytuacja? Świetna. Hunter, do you copy? Nic nie kopiuję, daj spokój. Overlord, good effect on target. Hunter's coming in.
think that's gonna polish out. No, to możliwe, że się tego już nie wyklepie. O, zaraz będzie świtać. Już nie warto iść spać w sumie. Kto by to spać chodził? Niektóre broń nie ma liczby mnogiej w języku polskim. Kilka sztuk broni. Nie bronie. Bronie to małe Bronisławy. Albo bronie mojej cnoty.